Biag, di tao. Barumanan nga episode ting kay mga ganitangam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Kan shoutout matan kani Vicente Likigan from Jaril Likigan, ni Flori Castañeda, kan Ramon Aguilar Garcia dita Isabela. Katitain tengaro dendanggan ti episode 383. Dito'y drama tayo. Biag, di tao. Naipumpunan ni Papam, Yumi iha. Pimanaw matan nagitimay nakipumpon. Manmanula ang tinabati dito kampusan to. Papa, kasano agpaitan. Agmay-may sa akon ta pinanawan nakmatan. Iha, umaykan. Agawit tayon. Ang mga maabutan tayo titudo. Nasipngat titangatang. Yumi friend, agawit tayon. Naidulin ni Papam. Agawit tayo matan. Agur-uray tayo luganan ni Serbe na pagluganan tayo. Wen, iha. Di kagdanag. Tadak lang dito yan ninong mo. Saan ka baybayan? Taday tatin karik iti kumparek nga ama mo. Aking gaita. Kasladyak pa'y lang kabailan nga aklunan ti pupusay ti amak. Ninong Ben. Jak maiwak si iti panunot ko ni Papa. Sana bale. Patsyak ang makailiw-liwag kang tumutlaang iha. Kanwan gayam. Kinid daw ko kaniliyam agayam mo. Akaduan na kapailaang. Kabayatan nga awan pa'y klasyo. Tapnosan kang may sa ditoy. Kat inton enrollment, ag-enroll kanto. Tasyak timang tulong ken ka. Adda na panawan ni Papa abus-busak para iti panagadal ko, Ninong. Nakababain mat kada kayo. Idulin mo tanyaman ang nabati na, ta para iti masakbayam da ita. Basta tulungan ka nga gadal, siyak ti gastos para iti da ita. Ninong, Makitak no kasano ti kinapatag mo iti amam. Kasla prinsesa ti trato na ken ka iti si Biag pa lang. Isu di ka mabalin na baybayaan. Ken maysa, imbilin na kakanyak. agyaman ak, Ninong. Naimbag kayo pa'y. Tadidak pulos pinanawan. Ngamtay kakabagyan ni Papa. Kaslawan bibiyang dan kanya. Manipod na amwandaan na lugin ti daduma ang negosyo ni Papa. Di mon panunutan ida iha. Tauray di si Biag pa ni Papam. Madlaw a kwarta na lang ti kayat dagiti kakabagyan nyo ken kuana. Ninong, Iswa di mo namnamain nga umasidagdagan ka. Itatagmay may sakan. Taamuda ngamin nga awan magimulandaken ka. Papa, kwartayo man. Rumar kami kadagiti kagayim ko. Siyak ti mang ilibri kadakwada. Ne, katno kahit itag ko lang ti kwarta ken kay dinaminsan nga aldaw. Sabali pa itay allowance mo nga inted ni mamam. Nagimot kayo mutan, Papa. Saan man langan? Ni mamalatan ti pagdawatak, ta sigurado adi nakpayan. Sira iha! Mabit lang! Umay ka nga rotekan kay ti kwarta! Saanan? Na yan ni Sierra. Agad adal pa'y lang ngam na ibarkatan. Di nalatultuladan ni Yumi. Nakasingsing pa. Aywan, awagak man gayam di anak ko iti bunyag. Ta kumustag. Nabayagan asana nagparparik na day nga ubing. pasensya kayo, Ninong. Busy ak ngamin iji pag-adalan. Kan exam week me. Iso ajak na sangot nag-text kada kayo. Kat, ada ka di pa'y umda sa kwartam iha? Di kay madanagan, Ninong. At dapay nabati iti intadyo a kwartak. Kat no nabayagan day jay. Ada pa'y nabati aya. Wan, Ninong. Sobra-sobra pa'y kit di dayjay, ah. Alangarod iha. Awagan naklang nagdamasapol mo, Wan. Di ka agbabain. Wan, Ninong. Kat agyaman nakmanan. Ay na, nagsingpot na talaga ni Sir Ben anya.
Nagasat na di papam, tadagayam gayem na kasken kuwa na. Kat isumo tinagbalinin ang maikadwa nga amam ita. Wan nga rod, friend. Iso nga igagaad ko ti agadal para kadakwada. Dakkel ti panagdalik ko ken kayo me. Malaksida ng sirib kay ti pag-adalan. Nasingpot ka pa eh. Patsik ngagbaligi kay ti amin at arigagay mo, friend. Saan man ang maimatangan ni papam, sigurado ang naragsak no anyaman dagiti achievement mo iti biag. Kumusta kayo matan, Yumi? Liam? Pasensya kayo na. No, itatayo lang manin nga kikita. Ado nga min, ti pakakumkumiko kiti kalabas. Okay kami laang mat ninong. Ayos kami laing, sir. Da kami kiti at agyaman. Tani, inlibre na kami pa eh. Dito pa restaurant ang inginaan. No pa'y naladawan, isilibrar tayo ti panagkasangayo adwa. Diyak lang pagarop ngagpala pa iti petsa ti kasangayo. Ay na, agyaman kami, sir. Di minto pa yan malagip ka ni Yumi tag birthday. Tani, busy kami mat nga minakalayo ni di pag-adalan. Wan nga rod ninong, kat agyaman kami tanalagip yu pa'y gayam. Ay, excuse lang, sir, ha, Yumi? Mapanak man bit iji restroom? Sige lang, iho. Aywan, iha. Awatam da ito regalok para ken ka. Katay ito'y may sa para itigayim mo. Ala, ninong, nakababain mat. Hingam agyaman nak sigurado ang maragsakan mat ni Liam iti daytoy. Pakaragsak ba't amakita ang nakailiw-liwag kan iti ipupusayan ti amam. Amok ngamin adimat lakayat ni Papa amakita nga agladlading itak, ninong. Papa, anya tararamidin nyo dito ken... Ha? Sino dahi takadwayo a babae? Ha? Ay, Lumar iyo. Ang takamat gayam dito eh. Sige, panahon kayo. Lumar iho! Lumar! Ay, di na ko ning kaskaso sa anak ko. Anya ti kaya tasawin ti nakita kay restaurant, Papa? Di mo kumaikan iti kay papanantay nakitam iho. Isuksukat ka din ni Mama? Anya ka di manan ti pagrikrik-yaran nyo nga agama. Manmano kayo lang arudan nga agkita dito'y balay. Agrikyar kayo pa'y. Mama? Aywan, Leomar, iho. Itulod mo man pailaang ni Shera iji pag-adalan. Agdardaras kanukat. Usarak ngamin tayo may saalugan. Sige, Mama. Happy birthday, Shira, iha! Happy birthday, anak. Agyaman nak, mama. Papa. Oh, papa, ayan ta regalo yung kanyak. Ha? Irwar yun nakitak di dua abak si Jelikot ti Kutsiyo idi. Diyak lang nagsasao. Tamo ka sorpresa yu day jay kanyak. Bagkat tilinaon day jay. Amo kabag mikan ni mama day jay. Ne, diyak mo day ta. Ha? Kutigayim ko na jay. Nalipatan na lang ijalugan ko. Anya? No kasta? Sana para kanyak day jay, papa? Pasensya kan, iha. Igatangan kan tulangan iti sa bali. Anya ti kayat asawan day to'y Ben. Sinubliam ka di manan ti sigod abisyom. Ti kinababaerom. Adda babae yu, papa? Anya babae. Awan babae, Shira. Saan ko matila pang panunutan nyo? Di ka agkam-kam malipin. Idarom ka no kasta ti aramidam. Awan nga ron babaek. Adaya! Awan! Makitkita yu kaditi makitkitak, mama. Wan iha. Naglawag ang makitak dito itaylugan ni Papam ang nagsardeng iti batog ti dakkel a balay. Ala, pumanaw tan. Saan tan na bumaba, mama? Saan arumbang ang maamuan ni Papam ti panang surot takan kwa na. Masapul ang maamuan ni Manong dayto eh. Pumanaw tan sakbay amadlaw nata ni Papam. Diyak amo sumarungkar kayo itaan, ninong.
No amok lang, nakapagsagana ako maiti pagsasangwan tayo. Awan anyaman na Yumi, iha. Kaya't kala ako mustaan. Kun patawan day di papaminton bigat. Kaya't ko kumaasarong karan ti tanam na. Iswa dinagas ka. Taamangan kunak no kaya't mo ti sumurot. Sige ninong, sumurutak kada kayo. Mala, urayin kan ijalugan, iha. Nagdakkel meten ti balay apag nanaudam si ka babae. Dito'y kaditi nang ibalayan ni papakan ka. Ha? Diyak ka mo ti bagbaga, miss. Adaywam ni papa. No di mo kaya't nga ibabain ka. Yumi, ne, adamat ka ang bisita. Liam, Gayem mo ka di dayto'y gatel a babae. Bagbagam nga adaywan na ni papak. Excuse me, anya ti bagbagam? pang-asim, miss. Di mi kaya ti gulo. Iso a pumanaw ka kuman. Basta tandaanam timbaga. Naglukon? Asino day dyan? Panagkunakit anak ni Ninong Benday Chay. Mairo pang ak ngamin. Ay na, naglukon? Nagdakasan, ti pa nagkitkita na ken ka? Ngam dya uniform na. Agad atal mo't lang iti universidad nga ayan ta. Madanaganak. Ang mga noan niya ti aramidan na kanyak ijay. Siyak ti makaamuken ka. Nagubing metten tinang isukatan nyo kan ni mama. Dandan ni agkatawunan kami laang, papa. Saan apod no rayta? Di ko maikan iti madi aka ipapanan ti kinasigid mi kiniyumi. Takasla anak kon dayjay. Kamusat yo iti bunyag dayjay. Kasta manan tinaramid mo iti kalabas, Ben. Nagbalin kang ulpod gapo iti babae. Inlawlawag kon ti side ko. Kat adda kada kayo, no diyo kayat ti mamati. Ngam diyo kumagamdan a pagaramidan iti madi ni Yumi. Tano maamuak a pinasakitan nyo. Siyak ti makalaban nyo. Isakit yung pa yun day babae, papa. Gapo tawan basol na kada kayo. Ti anak ni Ninong Ben ti umasidag kanyak di turuar ti Pag-adalan. Mabit man lang. Tapnam mo, nariribukan ti pamilya mi kapukan ka. Diyak ka mo ti bagbagam. Sira, anya ka din dito nga raramidam. Nasayaat mo tadakan manong. Tapno may matangam ti panang ibabain ko iti dayto a babae. Agtalnakan. Ala, ingalumugan ni ti kotse. Agawitan. Ngamtsak pa'y napnag manong. Masapo lang madadaal tinagan na iti dayto a Pag-adalan. Lumugan kan no di mo kaya't asyak ti makapungtot ken ka. Ni, ape asyak ti yung tam. Dayta ko mababae ah. Maysa, bilangan kan. Alaman langan. Di mo't binalagan kan, Shira. Ben, anya ka di dayta. Maysa ka mo dita. Agpadpada kayo asarado ti utak yun, ah. Papa. Kinunakmutan asaan ko ang babae ni Yumi. Ngam ipapilit yulat ka. Gusto ko man, papa. Siya kunti makamu kada mamagan, Shira. Saan? Adda pang ibaunakin ka. Diyak ka ba ilang dag-drive takaslag kupit ti barokong ko. Kapu iti aramid ti kabsat mo. Sika kumalatan ti mapaniho. Sa dino, papa? Itad ko kain ka ti address. Adda akong dito sahang ti dakkel na balay. Diyak lang pagaro. At dito iti pangibaunan ni papakanyak. Nagdurbela ko. Anya ti masampol mo? Diyak ka mo. Nakapayasyak ti binaon ni papamang kumustakin ka. Nagala sa panunutan san ka di? Kumusta ti babae ni papa? Pati ka di sika. Kat kastamat ti atap mo. Ubing ka pa'y kan nagpintas ka. At da asawa ti amami. Liklikam kuman ni papa. Awan na relasyon mi kinininong Ben. Dayta lang ang ti maibaga. Sapay lang ko mga rod. Takas tangag paiso. Kamudyanan na.
Aggraduar tamot langan, friend. Anya pelang tararamidan ta dito ngay. Umunag kan tani, mangrugin ti programa. Awan matlaangan ni Ninong Ben. Iso ngamin ti mangimarcha kanya. Sumarununtun iti uneg no sumangpet. Adda akong iti venue ti graduation. Adda kayat kopen gan. No pudno nga awan relasyon da papaken iti dayja ayumi. Sana mapamapan dito'y ni Papa. Ngam lumakitak ita. Talaga pudno ti atap mi. Ne. Ita'y pa'y akasla da birbirukan ni Yumi. Urayan na nga to ni Papa. Ha? Ni Shera. Apa'y ngumawawag. Hello, Shera? Hello, Manong! Apa'y agsangsangit ka? Naatake ni Papa. Adda kami ta dito ospital kat delikado ti kasasahad na. Anya? O sige, taumayak ditan. Manong, mabitlaang. Kaduam ka din ni Ninong Ben? Ako, adda kami di ospital ni Papa. Anya, apay ka no. Tangay nalpasan ti graduation. Mapanta ko may di ospital liyam. Ala, kat kumusta ka no ni Sir Ben? Tsaka mo, Ang mga no, pagsasawan da ka ti pamilya na ichay. makamuditan. Basta mapantay jay. Kuyugan na, friend. Awan pa'y puot na manipod itay bigat. Madanagan ak nga rod, Manong. Ang mga no ilaylayon nanti saan nga agreeing. Omega, tama pantay iti na silet. Sige, Manong. Mabalin ka di apasyaran ni Ninong Ben. Apeng adda ka ditoy. Bye-bye amno kayat napasyari ni Papa Shera. Pangaasiyo. Kasla ama ti pangibilbilangak iti amayo. Kandakkel ti utang ko ana imbag anakam kan ko na. Iso apalubusan dak kumaamang sarungkar kan ko na. Ala, umay kan Yumi. Ninong Ben, mangmangagnak ka di. Di mating karim kan ni Papa. Adi nakbaybayan. Asikat yagbalin amay kadwa nga amak. Sipod pimusay ni Papa. Ngamita, panawan na kadimat lang agmaymay sa. Yumi? Naragsaka ko mga turpos. Tanda pang isagutak iti amin na baligi. Ngamkas na'y matinapasamag kan Ninong. Anya pa iti serbi da ito'y diploma no panawan nakmat. Akas iti panang panaw ni Papa kanya. Kasano ako? Ma'am, awan kinapod no ti atap yung kada kami. Tultulungan naklaang ni Ninong. Taing ka rin na iti day di papagayam na. Adi nakbaybayan. Kat bigbigak nga utang ko anay bag anakam day takin ni Ninong. Ala, di mo pa'y panunutan da itabalasang ko. Kasaritam ket di ti asawak. Barang mangagna ka. Kat sumungbat matan. Agyaman ak. Ininutan ti panagimbag mo, Ben. Ni Yumi. Di yu gurguraan, Wan. Takasla anak kunday jay. Ulilan ademang. Ket awan mang tulong kenkwana. Nusan asyak aninong na. Wan, di mo pa kadanagan da ita. Tamanipod ita. Ipatagmimutan ni Yumi kas kamang ti pamilya tayo. Agyabanak. Dalya. Pasensya ka no pinagpanunutan da ka iti saan anasaya at balasang ko. Lipatin yun day tanana. Basta siya, amalaang ti pangibilbilangak kinininong. Taulila akit nga rudan ademang. Maasya naklakit nga rodan kan ka. No kayat mo,
agnaid kan dito'y balay. Ah? Saan nana? Adda balay ko. Nairwama kon ngagmay maysa. Kan adda tigayim ko apasaray mangkadkado kanyak ijay balay. Ay, kasi kaya't asawan da ito'y Shera. Apay ngagbakbakwar ka. Pagkawanan ko mamama. Nga masikugak. Anya? Unay kabutan. Nagngato ti arapa mi parakan ka. Ngam nagpasikog ka. Sorry talaga mama. Awanan ti maramidak. Yumi, sabong para ken ka. Ha? Ay ayatan ka, Yumi. Ni, sigurado ka kaditi daytang ibagbagam? Wan, Yumi. Inayat ka iti limit. Jaklay bagbagat ang mabayinak. Leomar, Sapay ko ma. Dadapan na kay karit, Yumi. jakpay ang muti isungbat ko iti dayta. Leomar. Kumusta kayo, Ninong? Nasaya, tenderignak iya. Naimbag ako. Nasaya at nga rin no kasta, Ninong. Pasensya kayon manmanuak nga umay dito Busy ak ngamin iti trabaho. Wen, mauwatak na ita. Kat, kumusta kayo niti anak ko? Ni, anyat kayat yung asawan, Ninong? Inaklon mo ka din, ti anak ko? Ha? Agbagay kayo kinilyomar. Isu nga aklon mo iha. Kaya't kalaunay aparaken ko ana. Kinapudno na. Plano mintag kalay sa Ninong. Papa. Anya? Wen, papa. Tulagan tayo ti kasarmi giniumi. Nagsaya at na ding gantay tangay magbagamiho. Sige. Pagsasaritaan tayo ti kalay sayo. Kat, welcome to our family, Yumi! Agyaman na, Papa. Sana nasaya at ti managatap. Nang rona no awan umdas, apam managnag mo. Alaga gayam di tan nagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag. Tita musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel JENA ALMOITE DRAMA. Agyaman kami manan, God bless kada tayo amin.